Lelamani yagulo haino hai kubuni koktwmao kiphil phai phiro. Korbuk hatino pha salni swlaiwi kokti salo khlailaimani puila hatibar wngkha 22 December tinini sal. Kokti salo amchaini joto phalnai tei painai Tiprasa wanjwi lukurokbo joto bazar committee ni saklaimungno borom riwi kokti salono hatibar khalaikha. BJP ni mondolni phaisingtwi hatibarno twi jolimung tongphano lukurokni borokni kokno khwnalaiyawi kaham kwrwng kheno pailaikha puila hatibar hwnwi sakha bazar committee ni adongrok. Ma jito ba mathok ble bazar bo mani ri rok bo tongo. Ama ang je ma mane hangor rok bo paikha, berma rok bo paikha. Aro mui jito rok bo makha tok o rok bo jito ma ble. Hwnkhe agini hai hai no joto manwi man Mathogo, mathogo, jito mathogo. Hambai. Dada, tini Korbuk bazar no, Korbuk Sukurbar bazar change khai Robbar bazar khaimani. Bahai ma tongkha nini thani? Motamuti ani bagwi le kaham no wngkha. Ani bagwi ya, jotoni bagwi kaham wngkha. Office kachari bo kisa tabuk. Borok bo office kachari bondo, yang yang tongbo, joto borok bazar khaimano. Office super hwnkhe office rok khula hwnkhe bo kisa jamala. Robibar hwnkhe chini bagwi bo kaham. Chini bazar robibar hwnkhe chini bagwi bo kaham wngnai. Hwnkhe tako age je Sukurbar bazar wngphuru nwng oro bazar de maro? Ang mari ang aphuru ani dukano samung pailai hwnkhe. Tamni bagwi? Yang de phaidai, yang de phaidai. Tini khe? Tini khe ani borok tongo. Bazar thanai. Korbuk bazar hatio poriskar porichonno khe tongnai, poriskar porichonno khe khainai, clean khe khainai, saf sutra khainai, khari poriskar khainai bono joto. Tai kaisa kobongmung khe no jara Maruti chaloknai, hai khe bike chaloknai, malkhung chaloknai norokno kaisa kobongmung, norokni malkhung plus bike bazar kwcharo toniyaui bazarni side o parking khaikha khe belai kheno chanai. Bazar kwcharo.